enw fi di Pew. Helo, enw fi di Cymru. A dyn ni yn chwarae Minecraft heddiw. Neu ni World. Iawn. Beth yw'n meddwl? Cymru a Pew, ia? Ia. Cymru a Pew. Done. Okay. Survival neu creative? No, survival. Hello. Na, survival. Mor Fodwyn. A heddiw, dwi hefo. Noni Jones. Iawn. A Seren Aer. Lle ti'n neud? Heddiw, dwi hefo. Mi'n stoli gychwyl am rwla. Ia. Stoli coedan ma ganddo. Ia. Iawn. Ydy'r creative neu survival? Survival, sy'n gweld life, sos? O, ni'n mynd i'r chanwna. Lle ti'n neud o, sos? Fana? O, ia, mi lle na. Na, dos i chwilio am village. O, ma'na cave yma na. O, na, yw ta. Gyna crafting table. Crafting table. Sut ti'n ei crafting table? A dyn, clicio crafting table. O ia, gwrdd. Iawn. Iawn. Ok. Iawn, ti'n neud drws? Na, nawn ni'n mynd i mainio gynta. Na, na, beth ti'n neud? Mainio neu ti? Dyn ni'n mynd gola. Ti? Ok. Cael... Dyn ni'n eisiau dau, ia, dau drws. Un i'r cef neu un i'r blaen. O, lle mae... O na, ti eisiau gwneud tu yn cef. Iawn. Iawn, tora... O, dyn ni wedi cael tri drws. O, tora, mae crafting tu bod yn mewn i ni wedi. Mae'n rhaid ni gael mwy pren i'n rhaid. Pw. Dos, dos i'n ôl mwy pren. Iawn, gwein, mwy pen yna. A wedyn newn ni... Na, dwi ddim. A wedyn gyna peth... Pa liw, wedyn mae'n neis fel mix, weithio ddi. Hwna, cael... Hwna. Yr un lliw. Ia, gwrs. What? Yna drws, rhywbeth, yna ddim yn gwaen fi. Yna cwydan, diolch. Hwna drws. Torri coedan hefo drws. Na, ni ddim na, mae o'n gynt, na. Ti torri coedan hefo drws. Be? Ewn, ar ôl chdi gael hwnna, troi y gyd i... Mewn i pren, iawn. Iawn. Ti'n cychwyn neud fo'n bach, ond i'n neud o'n fwy. Na, ni am bwldio ti mewn i'r cef. Yndan, rhaid ni gael gola felly. Ie, newn ni... Tia, gyna wooden pickaxe gyda. Stick. A dyn? Ia, rwy'na. A dyn y sedi gacan. A dyn dos i nôl. Cool. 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 Lle bydd o? Dwi eisiau mynd i'r... Dos i... Dos i ddim yn cef. Ia, mae'r cef yna'n dywyll o ddi. Ia, dim ots. Nawn ni cael cool. Dos, ia, y cef mawr yna. Dwi'n ni anna chodd am diamonds. O, yes! Dŵr. Torri y bricks, na. Be, a... Ti'n mwyn gallu torri... Na, paid. Ti'n mwyn gallu torri fo. Yr... Hwn. Ia, torri hwnna. Nid o edrych yn neis. Hwna bydd ffordd ni'n mynd mewn iawn. Na, wytio. Nid o mewn, fel e. Na, tora heina i cael rei... Iawn, iawn, nid o'n gallu. I torri...
i cael neu paid a reid o fanna. Torri un arall, wedyn newn ni crafftio pickaxe. Cool. Ie, dy'n crafftio pickaxe. Gen ni ymfedron i ni golau am y John. Ie, trwy'n crafftio pickaxe. A wedyn newn ni torri'r iron. O, ie. Pa pickaxe? O, yn gyna pickaxe. O, ie, rhywi. Mynd mwy. Fan o bydd yr crafting ti? Ie, hwnna. O, yes. Ie. O, yes. A wedyn dweud. Dyna'n sôn, dyna'n sôn, dyna'n sôn, dyna'n sôn. O, John, torri hwnna iawn, a wedyn rhoi dyn y lle yna, a wedyn fydyn ni'n cael fel chest o bethau yma'n afer John. Fel, yn fanna, chest, un arall fanna, a wedyn dau chest o fanna, yn y bus. Un arall. Oh, no. Oh. Plan. Oh, yeah. Chicken a torch. Dach chi yn ddylch? Mae'n nhw. Dach chi yn. Dach chi'n mynd rhaid. Dyn ni'n bod yn barod. Mi? Un, dau. Iawn. Hwn. Crafftia. Ech. Hwna'n really cool. Na, crafftia torch. A dyn ni'n... O, da ni'n efo mwy o pren. Da? Oi. Faint da ni angen? Un. Gen i ni mwy o chwl. Fana. Fana. Gen i chdi pedwar. Rhaid ni wneud fel drwy. Dwi'n chwarae hwnna. Ti'n reidio? Cerdd at y fo'n traich dwi'n mynd ar y gwsach. Ia, yn dweud yn chan o hwnna sy'n dweud. Wo, wo. O, yn... O, a un. O, gwyle. O. Dwi'n adlu. Sut? O, hwnna, ti'n jumpio, oce. Jump. Ceri nôl yr iron. Sut ni di fynd yn un efo? Os. O, mae'r lle ni'n rili dda. Mae hwnna'n rili dda. Ti o'n newid o'i gyd i fel carag on. Paid yn mynd nhw. Dwi'n sy'n paint yn mynd nhw. Oes? Pam? I ddim yn rhaid. Ti'n sbio gormod i fyny'r sbio lawr hefyd. Ti'n rhaid i beth o... Beth ti'n neud yma? Trio crafftio ffyrnus. O, un arall. Ie. A dyn dwi am trio smeltio'r iron. O, iawn. Ond beth dyn ni am smeltio fo hefo ddo? Dyn ni'n mynd i'n smeltio. O, o, ond rhaid ni smeltio fo efo rhywbeth rhaid. Rhaid nhw i gyd. Ond rhaid ni gael...
chopstick. Goblin. Sut ydym ni'n rhaid y stick yna? Oblygu. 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 Na, rhaid i roed hynna a wedyn. Just roed i yn gyntaf, paid y roed yn y gyd. Na, dyn ni am roed yn y gyd. Na, her... I esmaltio'r aion i gyd. Ie, ond da ni'n gwybod os bydd o'n cymryd nhw i gyd na. Ie, ond fydda nhw dal o'na ddo. Bydd? Bydd. O. Tio... O, mae yna lot o fo yma. Oi. Ond mae'n mynd yn byll... O, diw'n nhw mae'n mynd... O, yes, mae'n mwy hefyd o. Ie. Eirwch ar yma. Dwi'n un mwy. O, na, dwi'n caro, diw'n nhw. Be, dydw i'n ar easy? Neu... Difficult, dwi'n meddwl. O, no. Yes, da ni'n neud mwy o peth na. Da ni'n neud mwy o torches yna, bydd o'n iawn, bydd e. Cer nhw mwy o torches. Cer nhw torches. O, har... O, Cymru. Ti'n nwy. Na, pai. Ti'n wastio yna? Dau. O, waw. Dyn ni'n ba... Na paid. Dyn, dyn ni arna. Na. I chopi zombies. O ia, can y pig a pig. O, ia, sydd yn ola, gen i wyth. Mwyn. Dyn ni'n gwely. O, un i led. Mae John ni'n gwneud armor i... Na. O, sy'n gallu gwneud pedwar sword. Un, dyn ni anon, do. Ia, un. Un. Dyn... No, sy'n ni'n gallu ni... Un o heina. A dyn be arall. Be di hwnna? O ia, na, dyn hwnna'n wertho. Rhaid ni... Torra mwy o gerig i ni allu ni... ...fyrnus arall. Sut dyn ni swapio? Efo heina? Ti'n taflu hwnna? O'r dafod eich. A dyn tafo hwnna. Be ti eisiau swapio fo fo? A dyn mynd i hwnna. Dwi'n hwnna fo na. Bydd gwir. A dyn nôl hwnna gynta. Ti'n mynd i. Iwm, gwe. Mlaen? Mlaen? Na. O, dim ond. O, dyn ni anna'n dafad na. Ia, i ni gwely. Lle mae di'n mynd? Na, dim otio yma na. Dyna'n mynd lawr. Na, gennych di gola. Ti angen mwy o gola. Na, yna. O, yes. Neu mwy o torches, da. O, ie. Sut mae'n crafftio? Crafftio beth eisiau? Beth eisiau nhw? O, tro, ai, gwneud
Iron Doors a wedyn cael bwtwm mi agor nhw. Na, dim Iron Doors. Ta-ta, diolch am rando. Iawn, dyna ni wedi gorffen hwn.